Na ĩndĩ andũ ma YouTube, karibuni sana. Nĩtwalika live kwĩsĩla YouTube nĩ Mũtongoi TV Official. Kethĩa nĩ ĩndĩ yaku ya mbee kwĩloela, karibu sana. Kethĩa nĩ ĩndĩ wambĩĩa kwĩloela Mũtongoi TV na ũthokya ĩngĩ, enda ũsubscribe, enda ũlike, enda ũcomment, enda ũshare nthĩnĩ wa channel kitũ kĩla nĩ Mũtongoi TV Official nthĩnĩ wa YouTube. Na ĩndĩ kwĩsĩla Facebook nĩngĩ mũlikile tene. Na ĩndĩ ĩsaa nĩ ĩla mwetelete yokomana nake Ngũthũnũ Kĩlole Samaku Myanyani Boys Band. Na ĩndĩ e vaa kawaida ta kĩthĩo, nene twamba ũkũnanga voko ithe twamũthokya naye mũrembo mũnengo ngakisi. Kangũtavye. Pesi nĩ mũndũ, kangũtavye nesio kĩndĩa. By the way, matukũ maingĩ tũnengae andũ malaa. Ĩla makw'a maithikwa yokona ũtoye mũndũ ĩla tũnakwendete mũno ũtethĩa vo. Ĩla waitho ndwamũ appreciate. Kwoou tũtavĩte ũthokya mũnengo na Samaku Myanyani. Nenda ĩthoe mũndũ me mũtinĩu. Ketha wĩ mwĩĩtu, nanga kiss, nanga kiss. Na nĩngĩ eka ndambĩte kũmwathũkĩa, eka nendee nĩwamũkethya, eka nambe kona nao ala maendee na ũthokya Samaku nthĩnĩ wa mĩtambo tũyambĩĩa oyu. Nĩ kwĩsĩla Mũtongoi TV Facebook fan page itũ, mũndũ ũkwĩtwa Ones, Ones nĩwalika nthĩnĩ, mũndũ ũkwĩtwa Gideon Mũngoti Maimbo, na mũndũũme ndakatũme kiss, mũndũũme atũma kiss isu nĩ makosa. Waĩle ũkũnwa ngũmi. Mũndũũme ndaele. Clinton Simon nakuona, Deno Savali nakuona, Kalina Msanii, ese nĩ chana no gayu va Mũtongoi Regina Mwendei, atũma kiss one, two, three, four. Weko wĩ bidii. Stanza Propio Amor, embea Kĩlole karibu sana. Mũndũ ũkwĩtwa Johnson Ndengo, ese karibu Kĩlole. Mũndũ ekwĩtwa Tony Orton, my brother from Germany. Nũlikile. No, nĩendelea no nekala nĩ kũkona, kaila kutoselewa. Wakatano Orton anekaa mũtiani, na eka mũtiani, na anekaa mũtiani, aiyete simu vau, aendee na kwĩloela kĩlĩmbĩ, na amona ndũkasisye, ona ndũkala na mũtiani, kĩta kwĩsya kĩlĩmbĩ wona wavĩta. Na Ngai nũ, mũthani weyo wandũmĩa message ya mbea, we nũvĩtie mũtiani. Kwoou kwĩsĩla kwĩsisya kĩlole, kwĩsĩla kwĩsya kĩlĩmbĩ, no ũkwate syĩndũ mbingĩ mũno, na ũvĩte mũtiani ũtasomete. Mũndũ akwĩtwa Akamiri, I can see you are sending your, isi akutie kiss. Yo, ĩ, kakenthaa na kaĩno kakisi kamwe vaa, kakisi kangĩ vaa, na kangĩ vaa kĩtawa kwĩka ata kĩ? Ũnakĩtwa Jamie Mwende, nĩwatũma kisi syake, Patrick Mulia, I see you, Joseph Muthoka, Celesta Mutisia, Clinton Simwa. Mũndũ ũkwĩtwa Dorcas Mutinda, Jamie, I mean, Kamiri, Kamiri, nani mweu? Mũndũ ũkwĩtwa Jacob, na kĩla mũndũ onthe, nũndũ ndĩ mũsomithi nyonthe. Katangi Boy, I see you. Mũndũ ũkwĩtwa Aleki Mike Ngumi Van Robertson. Eva Luna nakuona. Mũndũ ũkwĩtwa Kelly Gits na Muras Mzambia Junior. Karibuni sana. Thank you. Na ĩndĩ nĩkwona kĩla mũndũ onthe nĩwathengene kana ĩndĩ nĩtwasama kw'o. Nĩtwona Kĩlole. Na ĩndĩ, na ngoo ĩmwe na moko elĩ kawaida, eka tũmũthokye Kĩlole. Kĩlole. Nthĩnĩ wa mĩtambo ya Mũtongoi TV. Kwa ĩvinda ya mbee piũ. Na ĩndĩ akethie we, shabiki. Na ĩndĩ nĩ ĩvinda yaku kũmwĩthukĩĩsya na kũneenya nake kwĩsĩla 23915, I mean 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla Mũtongoi TV Facebook fan page. Twitter nĩ @MũtongoiTVKE. Tũneenanie. Na ĩndĩ Kĩlole tyo. Wĩweta my brother. Nĩsĩ vyũ. Ambotina. Yes. Kumana twele kuonana. Utakende nononoka. Samu kiende neza. Na kuisya yu. Nĩcinonokete. Ikinonoka ngucho. Sana sana ba Kenya. Ba Kenya. Ni ba Kenya. Kamera kaku nĩ ka, ene ndokethie mũsyaĩĩsya. Yes. Na wĩ mwelesya ĩndĩ mũsyĩ nĩ va. Wĩanĩie va. Na ũvikĩte va. Ambo mũkethio kamera nĩ kaya. Yes, mashambiki onthe ma Mũtongoi FM. TV. FM yo nzĩanĩ. Wow. FM yo nzĩanĩ. Very soon. Kuti kũkwĩtawa kũnonoka. Yes. Mashambiki monthe ma Mũtongoi TV. Va Kenya, nthĩ ingĩ. Ninye wenyu, ola mwini wenyu. Masyĩtwa ma kĩvandĩ. Na ndinĩwa ndũmbya nĩ nũwete masyĩtwa ma kĩvandĩ. Ti mwasu yu ndwaĩle kwambĩĩa vu masyĩtwa ma kĩvandĩ. Okay. Masyĩtwa ma kĩvandĩ nĩtawa Philip Mũng'e Kaloki. Numĩte ngalĩko sya nakũya Ĩthanga. Yes. Wendete naku kũndũ Murang'a. Ithyĩ twĩ bahati mara Murang'a, mara Machakos. So, mtanisamehe kwa hiyo. Lakini the fact remains that twĩ ma Masaku nĩ kũla twekiwa upande ũngĩ wa Murang'a. Kĩndũ kĩilyĩ ũu. Kĩndũ kĩilyĩ ũu. Samaku, wĩ mbaĩ myaũ? Nĩ Mũtangwa. Wi. Yes. Wĩ Mũtangwa? Nĩ Mũtangwa nye. Ala andũ me ila nguma? Weta nguma syĩ va? Wasomeie sukulu wa primary, wĩanĩie va? Okay, kũsoma nasomee sukulu wĩtawa Chaume Primary School. Na ĩ sukulu wĩtawa Ithanga Secondary School. Ũivaasa mũno na Chaume. Yes, na navikya maũndũ vau. Nĩkwatya kĩsomo kyakwa nĩnavikisye mwiso vau. Primary? Over secondary. Naminĩte nĩ form 4. Form 4? Yeah. Form 4 aminĩte mwaka wĩva? Back in 2013. Form 4? Yeah, though naminĩte nĩ young mũno. Na thiminĩte nĩ around 17 years. Yeah. Na so yu ndio mano wa kidogo we. Yu baba ba usomanga sukulu kinamba no kana yo. Vaino ndalili. Ve ndalili. Wewe rara ende. Yu eka ngũtavye ngewa ya wathi nambĩa nĩ sukulu. Ngitaa ngwĩte nĩ sukulu nganda mwĩĩ. Otsovo. Ũkanda kyaũ? Nganda mwĩĩ. Ngitaa. Nĩsĩ kĩla nĩkĩte nĩsyakĩte ina family ya kwitũ wĩsa wĩthĩte nĩ makanisa. Na nĩkwatya makanisa ma tene no kwatya ũndũ meakawa. Kũu meakawa ũkasethĩa kwĩw'a ngitaa, kwĩw'a yani system sya kanisa, ngitaa sinene kyaũ? Kanisani. Mũsyĩ. Syĩnũkya mũsyĩ, na syenũkaw'a kwitũ. Nye kũu ndiwĩvaa. Wewe yetu na ithembe. Nye yu kũĩva, kũsalukya kwakwa na kũĩva. Nethĩie ngitaa more than six mũsyĩ. Sya kanisa. Ti sya band. Isu sya kanisa. Na kũthũkya ũvoyu. Mabrother onthe ala makwa masyanĩw'e na ĩthe yakwa. I mean, ala masyanĩw'e na ĩthe yakwa, asu ti manko. Manko maku. Nengĩ ũmau Vita yu. Nĩsĩ kwitũ twĩkalaa kyũma, vaĩ mbua tofauti vandũ. Ũmau Vita asyaĩte syana kenda. Etu elĩ, aũme keni na mũonza. Mũonza. Aũme plus aetu. Vai mũndũ ũtesĩ ũkũna ngita. Nginya etu. Ndio wetata we. Kuke cheki naona kuda kuba tene. Yeah, wathi, yani wathi ũtwakwite. Though ama kuna ngita isya nini sya kanisa. Yu ninye nonokie navĩndũany'a maũndũ wesethĩa. Lakini twasyo no wakunao sya kanisa tene. Nĩkũnĩte kwaya vyũ. Kwana kwaya ngũnĩte ngavina. Though ndianengwa kĩla chance kya kũnanga mũno. Nakũnanga ĩ. Kosa, konena ĩ. Twekonena ĩ kwaya kwa ivasa, ngita tieno. Yo assume ĩno nĩ ya kanisa ya isi chaume. No iketha yolile. Wĩmanyĩa va, ndwaĩsa kũlwa nĩ Ngai kĩthemba kĩu. Na mwendezi nĩ mĩkĩa nũndũ ũkilya wasya nũmĩsĩ ĩkaema. Ngita ujaribu. Ũkĩtaa wasya ũkĩta tata. Nũndũ wasya nũmĩsĩ nĩ ema. Ehe. YouTube ũlũkĩta Mbuvi Dominic, I see you. Ũlũkĩta Lucas na kuona Faith ya Kaligan. Nenda twambe ũkũnwa kamwe ka mwalũko. Ĩkatĩ vau. Nenda atwĩkie kamwe ka twamba kwĩfanya. Yu twamba ũlilikana vala tumĩte nũendea ũmwe wa ngoma yaku kanisa. You should be able to praise God and to worship. Yeah, of course. Let's go. Yeah. Nũlilikany'a wathi nakũna, okay. Kwa pe ndo wambia du du du, ndo wambia kwambia ũu. Mwalũko kwamba ongela vaini ni. Ndio kweli. Ule mashabiki na Nĩmekwĩw'a, nĩmekwĩw'a. We, mashabiki nĩmekwĩw'a. We. Mashabiki nĩmekwĩw'a. Atiwe nakũlya Lois, nakũlya mashabiki. Yes, wase tune ya sya kanisa. Nende ngita yaku tune, wabudi weka tune yo. Ndina. No, no, ku. Ara niye kasawa yo kula kwani. Ndaije goko na ite. Nambi, nambi. Kona, kona, kona. Ĩndĩ nĩ kai ngũtavye na mweno anga. Sũvĩa syako tũleka. Ngũtavye. Na mweno nĩ nimekuna ta blood fucking. Na mweno nimekuna. Nĩ nuyu? Na mwendi bikutanye. Ndũmĩkũna na kethe ngũmi. Ndwetele. Okũna ngũmi na ng'endo kũne. Na mwendi nimekuna. Kũna. Nona plug. Kũna. Na mweno nimekuna. Kũna. Actually, by the way, maende amezi. Na mweno? Kũna. Kũna. Ambia unambia. Nimekuna kiunafiki. Mbambia. Ambia unambia. Nĩsĩ kwomethya. Oh. Nĩsĩ kwomethya. Kwa hiyo nenge wambĩa ũkũna. Kwa tũkũnĩa kaĩndũ ka kanisa tũmanye kana nĩw'o kĩndũ kĩkyumĩte kanisanĩ. Yes, kaenda. Kambĩa kũka tiwe? Nĩkambĩa ũka, we, nelo kũna ngitaa ya kanisa tene. Sema yule baba yangu. Ai, nĩsyolile. Okay, okay. Mbaya baba yangu, mmefanya kuwa. Akasema, baba yangu. Wĩnthĩa mwana, ĩthĩa kũtĩ Choir Master saa isu kana? Aye, ango wakwa nĩwe waĩ Choir Master. Ango wakwa sub chief. Nĩwe waĩ Choir Master. Matetheanĩsye na ũngĩ ethaa MCA. Nzimo methaa me ma Choir Master ona yu. Mekangĩte. Akasema, akatinia inyaku, inyaku akangoja. Kana inyaku ndaina? Ii, inyakwa ndakũna soprano mũno na nzai. Ona yu? Inyakwa sai wa basa nĩ mwalimũ wa syana ici akandeti. Twĩlĩ tũtũ tũkwĩana. Ana kasya battalion. Ĩĩ, na ĩthe akwa nĩ mzee wa kanisa. Yeah. Aĩ mũndũ ũtũlaa kĩsekei mayona ta ngwĩkona wasemba ũkaimwe. Ti kĩsekei, kĩla kĩvaa kĩvo. Wendi wa ngitĩ ti wa mbaka. Yu kũu twĩzoanĩa mũzoani ũmwe. Wendi wa ngitĩ ti ũla wa mbaka. Yes. Ti zimo kũu. Ndiũlea no nendete gospel, lakini yu nũsĩ yu. Nakwa nĩnasomie ndyavika vala kyavikie vesethĩa yu. Kenya kũyathũkie, va Kenya kĩanonokia, va kwathũka kwa kwĩ mawĩa. So, I had to come up with my own nini. My own band. Yes. At least nĩtetheke na nditethya nini. Hata ndawatie band ĩmwe ya vaulisa ũtethya family mbingĩ. Yeah, kĩndũ kya mũthemba ta ũsu. Na yu, ngita ĩno. Au mesu ma kanisa. Man cause makwa na yani mũsyĩ wa kwitũ wa kanisa tũkesolwa. Nĩ ma kanisa nda. Ĩla 100%. 100% nda. Kinya ũmũnthĩ. Au mesu mayũkũnĩa ngita. Ona nyi ngita ona ngijaribu. Ya kanisa yu. Ũketha isembete kũsemba. Mĩmakũna. Kũtwaja na ũndũ mavikia kũmakũna ya kanisa. Na mawanda ũngĩ kwa mambo na. Lakini no nĩw'aa maikũna we o mwambi na akatitũ. O mevithĩte? Ũkwenda mwĩwĩsye kwĩnde, saa ingĩ ndũlea kwĩvitha ũkĩw'a wakolio kĩndũ. Ngitaa no ngitaa we. Syĩndũ iva iwathĩtwe wa Satani. Nũsĩ na Ngai ndaomba, Satani ndaomba mũndũ. Twombiwe nĩ Ngai. So inengo tũnengawa syĩ tofauti. Syavika kũu kũũ nthĩ kĩla mũndũ akwata kĩla kyake. Ũkaimbenganĩ. Yu kĩndũ kĩla kĩnjaa kĩ kya maana andũ mataelewa. Na mapasta. Nĩsĩ mapasta me vata mũno kũjudge nini wanamuziki. Yu mwanamuziki okaa ũtũlĩla kĩsekei vala wekaĩ, nĩwakũna ni bandi vaya live band. Na ila mbesa aitũmĩa, orati ozelũla rawani ni vaa Kenya, wa wanamuziki. Lakini ũkatila ũkĩmanza, ketha wakũna ngili 40, ũkeka masavu maku, Ngai endaa 10%. Ũkosa 10% ũkatwaĩa Ngai vaya. So, ngili nthembo ya mũvea. Mwe mwimbo mwendene, ne tũkathona, na ika ngũtavye, wanamuziki, ĩtunĩ nĩmo maketha na kĩanda. Na ĩngĩ naku nĩ kũsũngĩthya, ona we ndũketha wĩ wĩanĩ, by the way, twavika ĩtunĩ. Mbwa wĩthĩ, yu ũkethĩa kĩlole vaa, akwatĩĩe vaa, kĩlole amina katombia ko kakũna. Kativũia ko kakũna. Yani tũkũnĩte, we ndũketha wĩanĩ, by the way. Na ui na andũ ma hoteli, ĩtunĩ nĩ yitũ. Otherwise, kĩndũ kĩthaa Ĩndĩ vala, mwana ũrona komputa ya wĩanĩ ata yue. Waku nĩ Okay, assume twĩ tune, twĩ tune. Yu tune. Ĩthukĩĩsye, ninya enjoy mic. Enjoy mic. Behold. Akuweza ũtwĩka mũlaĩka. Ũkilye twambo, assume, nenda ke practice. Ũko tona kwĩsa ũthiku, ũkaemwa nĩ ũkũnea kwĩ tune. Yu, mũlaĩka no enjoy mic. Enjoy lo pia na kũsũnga no. Twĩke Angel Gabriel. Gabriel nĩ watũmawa. Angel Gabriel nĩ kũsũnga. Yu watũmawa akekia nini, inya Yesu ĩvu. Akamũkwata yu akamwĩkĩa ĩvu. Wala we mũsomu. Behold, kĩlole, tanĩthya brethren. Ngũkwendea ndeto sya mĩnaa kana Yo ndo manga yu, ketha yu tanĩthya andũ ĩtunĩ, ikwamatanĩthya ĩtunĩ. Assume nĩwanengwa ĩsi. Yu twĩ ĩtunĩ ithyonthe. Tanĩthya andũ, nĩ saa syaku. Ai, kata tũkamakũnĩa mũno. Ndũkũ ikwatanĩthya andũ ĩtunĩ, no kamatanĩthya. Kya mũndũ, wazi nyomo kendo ĩtunĩ, matanĩthye. Ulu wa mashika. Ala kweli makatane ĩtunĩ. Ona yo wona wĩa. Ĩtunĩ ta. Yagwa nĩ ũũ duniani. Vaa Kenya tu. Nye Ngai wĩ vala wĩ, nye Ngai ndũkambutie kũũ nthĩ. Ĩka kĩnonoke nginya. Yu ngakũkũlya. Yes. Ni nini ilifika wakati mgani wewe uta mũndũ we jue? Waĩle ũthi va? Okay. Ĩsĩ, kĩndũ kĩĩ, wathi, wewe mbwa, wĩ syĩndũ ici syĩ mbwa syĩlye inheritance. Yani, syĩthaa syĩna inheritance. Katwasye, twekea syĩ mbwa syĩlye. Nũndũ wesa ethĩa na, nũona yu ũmau wakwa Peter yu. Ũmau wakwa etawa Makau. E thayũ by the way. Kũu nake ĩthe wake etawa Ndunda. Nthĩnĩ wa family ĩsu ya Ndunda yonthe, onthe wesa ethĩa nĩ ta me mũlengo wa kanisa. Lakini ve kĩveti kĩmwe yu mũkũũ wa ũmau wakwa wĩtawa Mbĩke. Nake we aĩ kĩlumĩnĩ. E thayũ, by the way. E thayũ, nĩkwatĩ saa ii. Last month ali celebrate 100 years. E sawa vyũ, kwanza avanũkangaa nesa vyũ. 100 years? 100 years. Ũmau wakwa nĩkwatie vau 98, 97 vandũ vau. Yu wesa ethĩa yu kĩndũ ti kĩkwenda, nĩ kĩndũ kĩkĩtaa ũtwĩthĩa. Na nĩngĩ kya kwĩthĩa ndũkĩlea. Yu nyie nĩnonaa ta nekie o ta sũsũ wakwa Mbeke. We nũndũ andũ me kanisa, mendete mũndũ wa kanisa, we alika. Kĩlumĩnĩ. We andaa kenda kĩmwe. Lakini ti kumaanisha ndiendaa kanisa. Ndiendaa kanisa mũno neno. Ambaye kambaye ũkĩtetea. Ũkwet, ona wingĩte mbũi. Ti syonthe wona azire, wesa kwona kake umĩte ũka ũkĩsyokete ĩtina. Kutwazi ũatie Mbeke mwendete. Tinye kwenda. Ona nye ndinamwĩsĩ Mbeke namũmanya ino. Enda ini manya at what point wethukĩĩsye wona ĩ. Nenda kũna mbenga. Nenda manya nĩkyo kĩla yu kana wa Mbeke. Nĩkyo kĩla kyatumie wasya, ĩ andũ aa onthe nĩ ma kanisa. Na nĩwe wambĩĩa kuma kanisa ndio ndũngĩ. Ni nini hiyo? Nĩ kyaũ kĩu kyatumie wasya eka nĩlike mũndũ ũngĩ? Okay. Si ndiana. Ĩsu nye nĩ weyo, by the way. Kwoou ndiana ve ini new'aa wini wathi wa mbenga. Yani wĩ sound ũndũ ũngĩ. Ĩsu nye ndiana nethĩaa Kativui, Keni. Maybe Sanita, asu ĩmo nethĩa. Yani new'aa kĩndũ kĩĩ kya mbenga kĩisamia ũndũ ũngĩ. Ndinasya gospel nĩ nthũku, ndinasya mainana, lakini mainana. Lakini ũkesa ĩw'a nye ve, yani, ngoo yakwa yĩw'a yenda tu mbenga. Wa sukulu no wewĩthukĩĩsya ũkeni. Yu, kwanza, yu nĩ sukulu ĩsu, yu, kwanza nĩ high school. Nĩsĩ nambĩĩe kũkua ngitaa sukulu isu sya kanisa navithaa, nĩsĩ naĩ day scholar. Navithaa saa 10, naumaa mũsyĩ saa 10. Ngamanya yu twaiũkũna Friday, CU. No amekwatie? Christian Union. Yu ĩvinda yu nakũni, twamina nini, yu twaimbaa kamũvutano kakwa kala nakũnĩaa twĩlĩtu tũla tũkomaa ku sukulu. Vai twĩlĩtu tũ boarders. Watanĩthasya ala mokĩte ũkoma sukulu. Na ti ndũkone ta tũmũkamba twonthe, ve tũmwe twombaa tumĩte Nakuru, na kũu. Tũbon town, yani. Tuna tũkũnĩaa syĩkũyũ syoo. Ũla wa mwĩkũyũ. Yu wenye wezethĩa, yani new'aa nendete tu mbenga. I love it with passion. Ti kwĩfanya. Yeah, kĩndũ kya mũthemba ta ũsu. Kũu wekala vandũ wona. Navika ũu wezethĩa, ona nĩ high school, ũndũ ngũkũna ũu no ngwona, yani, omina, yani, irespond. Ũkona vanu elo kuna bandi. Ai. Naona kweli ĩno ngũthũno. Wethĩa kĩ kyaũ? Ngũthũno. Ngũthũshi. Ngũthũshi nĩ kyaũ? Kyo kĩsumbũĩte andũ aingĩ. Anyway. Ngũthũno nĩ kwasya ata mbee? Ngũthũno? Ona mbee kana nĩ ngũthũno, twambie kĩlole nĩ nyo. Kĩlole? Kĩlole is, it's simple and clear. Kĩlole nthĩnĩ, ĩĩ nĩ, kĩĩ nĩkyo numĩtye Kĩkũyũnĩ. So kĩlole nĩ ile kuweka signature. Umekubaliana na mimi. Biando, ũkathambasya kyo kĩa kyakwa. Ti sawa? Twandĩkane va. Watina kyaũ? Kĩlole. Kwoou wĩthambya kyo kĩa kyakwa for the rest of your life. Signature. Signature, ile kukubali, ushakubali. Hapo kwata. Kĩndũ kya mũthemba tu. Kĩlole nĩ Kĩkamba? Kĩlole ti Kĩkamba, lakini nĩwĩsĩ vaya kwitũ mũvakanĩ wa twĩ Oh, mwĩna atĩrĩrĩ mingĩ. Ĩĩ, twĩna atĩrĩrĩ mingĩ, so kĩlole tũkĩtũmĩa to Kĩkamba, to Kĩkũyũ. Oh. Ile, yani ile kũtina kĩlole. Nguthunu. Okay. Ijue juu icho kĩlĩthĩnĩtye andũ vaya. Kĩchobekera. Ngwĩsĩ nguthunu ĩtawa nta matusi. Nũndũ ma masyĩtwa wĩw'a mwana ayĩtwa Mũkulu, Mũthũmbĩ, Ndungulu. Ndungulu, Mbaiga, Mathenge. Yani masyĩtwa asu, nũwe wĩta ũ lakini, Nzaũmi, ngakwĩtĩa vaa country bus. Makũthĩ. Ayo ne wa ndwavu nini, High Court. Yu kĩla kĩthaa kĩ kya nini, nĩ kana kĩlole, nini ngũthũno ti andũ angĩ mamĩsĩ, ona asũsũ maimĩsĩ mũno. Lakini twĩ anini nĩnew'aa, nĩwatiawa mũtũtia sũsũ wakwa, etawa sũsũ Mwelũ. Twĩ anini na inyakwa itũtiĩaa inyakwa, ni sũsũ wakwa akathi mũũndanĩ. Tũkatia ngona sũsũ, lakini twamũthĩnanga. Syo syana kũkwatanga syĩw'ũ, mara syendie ũkwanga mbemba. Na ve syana iu ala ngwĩw'a yu mũmbikie yu. Syana iu ala ngwĩw'a mũmbikie yu. Ũnĩ mwamũke mwosete maembe. Nĩmũtw'ĩkie kyaũ? Ngũthũnũ. So ngũthũnũ in short nĩ kĩndũ kyamina kwĩana, kana kĩndũ kĩendee kwĩana. Ĩĩ nĩ kĩlole. Ĩno nĩ ngũthũnũ. Yani kĩndũ kyamina kyaũ? Kwĩana. Kĩndũ kĩteũkĩa vaa Kenya. Kũiwe wĩ ngũthũnũ. Ĩĩ ti ngũthũnũ, kĩndũ kĩneana kana kĩndũ kĩendee kwĩana. Wona nĩ Ĩndĩ mbona wĩyaminiaa mũno nĩkĩ? Ũkanga ngũtavya, ũkema ĩyaminwa na shambiki ikũtambũa. Ũkema ĩtambũa wa mwaini. Wendaa ĩtambũa. Ona vate mũndũ ũkũtambũa, wambaa ĩtambũa. Shambiki iko na kweli vave nyene. Iko nini? Ninye. Ninye mbiando. Ĩĩ, na nĩta wau ndakinĩte kĩndũ kĩngĩ. Alafu. Ninye ngũthũnũ. Ninye ngũthũnũ. Ĩsyĩtwa ĩla ĩsonyi vaa Kenya. Martin Samangiti Kiwanzani asya pamoja Zeli Vegas tatu, to maima Kativui ti kĩlole. Faith Kagane ambea biado ya kĩlole no katuni avithaa ngitaa aina sukulu akatanĩthya tũmĩthembo. Theophilus Kevin Wambua ndiye biado kĩlole nĩ kĩtole. Regina Mwende ambea, kweli kĩlole wĩ ngũthũnũ. Ũtekwĩtwa Mũtĩsya, Mũtĩsya ambea we Ngai nĩwanengie sama kĩnengo kweli. Mũndũ aketwa Emmanuel Kinyili, ese nĩwathandĩka Virginia Kelly, I see you. Na ĩndĩ kwĩsĩla Facebook, I can see DJ Autumn. Kana mbotinya ma Facebook, by the way. Facebook nĩ Mũtongoi TV Official. Mũndũ wa mbee etawa Teddy Kagute, ambea reporting from DRC Congo. Thank you. Justus Mwalimu ambea Samakuo, we sir watching you nikiwa Wajir County. Teddy Kaungu esya nĩnavika, na Mackenzie Clinton esya kĩlole syokea ĩsyĩtwa yu ya Ĩkundo, nũndũ nĩyo brand yaku. Ĩkundo ĩnaendie va? Ĩkundo ĩno nĩ ya mĩsembie mbandi mbingĩ Ũkamba. Pia methĩtaa Ĩkundo? Ĩĩ, na angĩ naona mainĩtishanga mũno vaya Facebook. We wata? Kyo kũtishanga kũla kwa mara nũkumya mũtwe, mara nũkwĩkwata. Ayu nĩsĩ ta wĩ mũndũ mũĩ. Tyo nginya ũkemba wĩ mũsomu nĩ kana wĩtha wĩ mũĩ. Ta wĩ mũndũ mũĩ, mũndũ ũĩ ĩkaa ũmũblock. Nĩsĩ simũ yaku. Kamaisha maku ĩ personal. Ĩnekie ũmũblock. Anye naina wathi nye. Ndyaaina wathi ngiuma mũndũ. Na inye ngi introduce my new nini, trademark name. Ĩla nĩyo Ngũthũnũ. Vaa Kenya. Kwĩ Ĩkundo nĩwekania na Ĩkundo. Ai, vai vandũ nĩtawa Ĩkundo. Ũndũ nĩkwĩta Ĩkundo. Na ĩna ilikana nesa we lakini. No sawa. Tene waumisye ĩsyĩtwa vayu. Ĩkundo? Ĩ story twĩmambĩĩa nthĩ ĩngĩ. Ĩti ũndũ, ambĩĩa. Yu ĩka ngũtavya yu ndyambĩĩa mbandi. Ndyathũkũma mbandi na, yani ndyathũkũma na mbandi ĩngĩ vaa Kenya. Ndwathũkũma na mbandi ona ĩmwe? Vai mbandi nathũkũma nayo. So, ve syĩndũ nekaa syĩtawa elimination method. Nĩnumĩte ũtũi wĩtawa Chaume na ti village, nũndũ yu mũkavĩtũkya BBI, Chaume inaweza kuwa sub location. So, nooka nambĩĩe ka masavu mbandi yakwa nĩtonya ũmĩta Chaume ata. O wĩsĩ nesa kwĩ Kativui, ũla nĩwe ndawa. Kwoou, kavandi nĩkathela, kathelela ĩkomanonĩ. Nalika vo ĩngĩ. Nalika Ĩthanga. Ĩthanga ve mbandi ya naku kwitũ ĩtawa Ĩthanga. Ona vai aja. Nona Kakuku Boys Band nũndũ ve kasoko kaku kwitũ ketawa Kakuku. Nona Kakuku. Yogwo, ya yogwo. Kakuku, nĩo mũtũi athikĩtwe vu. Next, matambya atano ũkavika kwa Kakuku Boys Band. Alafu ona ngienda ũtũmĩa, nĩsĩ yona syana syake. So no sĩsĩ imbwa syĩ na we, yani kwenda kwendeesya ĩsyĩtwa ya ĩthe. Ona vai aja. Nona Kakuzi, Kakuzi, it's our division, by the way. Nonĩte mbandi ya Kakuzi. Nona kwĩ Kakuzi original. Ndimĩsĩ. Yu syĩndũ ineneka elimination method through kwĩthukĩĩsya letiũnĩ. Ndikanesikiasya TV mũno nũndũ ĩvinda yu TV na iko syĩvumĩte, sya Ũkamba syĩvumĩte mũno. Yani syĩsĩ noka. So nona band, nasyoka vaa ya nthĩ ĩngĩ nona sub-location ya kwitũ ĩtawa Myanani. So nona band yakwa ngamĩte Myanani, nyie konaa yo band ĩtawa Myanani vaa Kenya. Neta band yakwa Myanani. Nalika u nambĩĩa yu mantha masyĩtwa ma slogans makwa o vaa Kenya. Ngũthũnũ yaĩ ovo, by the way, ndũkona ta ĩsyĩtwa yaĩ yo. Inasyo ĩsyĩtwa yĩĩ nĩyambĩĩa ũsauti naĩ. Alafu sasa vikike so nzio kũlya nĩ ngũthũnũ kana nĩ ngũthũkũ. Na mwĩ ngũthũnũ, ti ĩka na syĩndũ isu syake ũkwandĩka. Nona vai aja nĩĩte ngũthũnũ ngĩambĩĩa wathi, so nona Ekundo nĩ best. Nĩnekĩte research, ũkethĩa no ngwĩthukĩĩsya redionĩ, nyie ndyaĩwa mwini wĩtawa Ekundo. Ona TV-nĩ ndyaamwona. Lakini ĩla navikia to some point wesa ĩthĩa nambĩĩa ona mbandi syĩkwĩta maindo asu. Nona vai haja, alafu nũtishiangwa. Nĩsĩ kwitũ twasyaa kewia kenũkĩie inya ke kaima. Ke kaima, na kethao. Kĩngĩ ketha ĩsyĩtwa yu no yĩtume mũsyĩ fulani ũikomau. Maka kĩndũ manya. Makaya mai, vai haja. So nekana na ĩsyĩtwa kyaũ. Yeah, na do away with it. Ketha ili, na nasĩ ketha nĩyo yina. Ĩka yina yu. Yeah. Na Ekundo apart from Kĩlole, ĩna mbandi mbingĩ mũno. Vaa Ũkambanĩ, ĩna almost five band, kama thanthatũ niendevo. Na ingĩ nakona ĩvo nĩnyakonĩte ũu. Kwa hiyo, officially, Ekundo ti ĩsyĩtwa yaku? Ĩsu ti ĩsyĩtwa yakwa. Ĩĩ nĩ ngũthũnũ. Ĩno nĩ ngũthũnũ. Nĩ ngũthũnũ kana nĩ ngũthũnũ? Ĩko kũsya, ĩko asya ngũthũnũ. Ngũthũnũ. Namo nĩ ngũthũnũ. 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 It sounds like matusi, but nĩ ĩsyĩtwa ĩseo, no ndũ mũndũ. Ngũthũnũ. Ai. Yu nĩ ĩsyĩtwa ĩseo mũno vaa Kenya. Churchill Michael N, ambia kamwana kau kaake sawa. Keuma, kaka kesa kuema keka biado na wimwĩa athaũke, kazi ni kazi. Field Marshal Wambui ambia Voi tuko ndani, Kĩlole nĩ neighbor na my big fan. Nĩguo, nũmwĩsĩ ũsu? Erora. Field Marshal Wambua. Huyo ni kwanza ako Voi, nadhani ako Voi. Haya, mũndũ ũkwĩtwa Kĩmanthi kamwana ka Kambo yasya biado kethĩa mũna ũsu wĩtawa Kĩlole. Sana shauri ya Kĩmanthi kamwana ka Kambo. Alafu mũkũlye esenyata na ũtuti wa kyũma nũndũ nĩtwĩw'aa wasya wake na mũno volume 1. Mwĩsĩ nata mũtumĩa ũsu? Erona nĩ ovaa Ilovi. Tio ĩla ndũũ ya Makai. Na Makai koma ndũana. Yeah. Good. Nelson MCA Mwanzembe Kaseke umangala mũkangi ũsu. So ti ngũthũnũ. No awa nĩ ngũthũnũ. Katangi Boy Jeviado ngetheje sana Sama Kĩlole no awa Katangi Boy. Naketheka mũno. Mũndũ akĩtwa Tito Mutoa Baba Jaden. Azia Ekundo nĩ ĩsyĩtwa yakwa. Ye? Nũmwĩsĩ ũsu? Ndĩsĩ Tito. Mũna wako, we, no mũna u. Kwa tũtishia we. Tony Lee, Oyini Stars, thank you so much for watching. Azia tũtinie Kĩlole sana. Kuma Baba Dogo, nimelole. Albanas Munyaga, embia Mombasa, tuko tuned ndani kuma ndivo. Eh? Kuma ndivo. Patrick Muli, I see you. Danny Wise, embia tinia pilo. Nĩ Dani wa Mũkovo, twambĩĩe ĩmwe. Kĩlole nĩ mwene vyũ. No mũna wakwa ngũthũnũ sana, etwa Mrasta Zambia. Wambua esya kasamba kaa kakaete thĩna. Mũndũ ũkwĩtwa mũkaangi wa ũsũũ. Ĩa Kĩlole nĩwakethw'a Master Muli, etwa Kelias. Tush Tush esya enzĩ nĩ mũndũ ũkwĩtwa Mũsuku wa Kaleli, asya ngelesye mũna ũsu wakwa. Mwĩe eke ũndũ twĩkaa. Enda Winnie Part 2, Patrick Munzio, I see you. Noma, ĩnakwona, mũndũ ũkwĩtwa Alexander, ĩnakwona na Mũlatia. Thank you, kwĩsĩla YouTube, nĩ kana mũkeso, kaini mũsinia kadhaa kwĩsĩla YouTube. Mbuvi Dominic esa nĩ ka start, nĩ akĩlole nĩ vau Utawala, Josephat Moses, ĩnakwona, Vicky Kisonzo Biado watwĩkie, nduma Facebook, ĩnoka YouTube, ndavyo mwendata yu. Mũndũ ũkwĩtwa Amos Kabena, Alexander wa Sengani, Kalina Msanii, ngelesye Kĩlole mũno, nĩ mũna wakwa. Peter Mulwa ambia Chris wa Nyanya, thank you. Na ĩndĩ DJ Oton ati makaya mai. Alume asyai, yes. Wamba ũtũtinia kĩndũ kĩtawa guitar therapy. O kidogo kidogo twambe ona katibu inge wamba yolo wa wethukiesya. Uya nĩsĩ weyo. Katibu kutoka kwa kidogo ka katibu. Oine tigo. Eni. Rhythm, rhythm nyambira nayo. Penzi, penzi, penzi ni kitu gani? Penzi, penzi, penzi ni kitu gani? Penzi, penzi, wendo umie na gogo. Yes. Kangĩ ti kamwe, tũtothe kyo kathaa, o katibũi, o kathaa we. maiki. Kamwiso, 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 kamwiso kake. Ken wa Maria, Ken wa Maria. Kweli nĩelewa mũno nĩ thĩna sya dunia. Nĩelewa mũno nĩ thĩna sya dunia. Ai we, kĩu nĩ kĩlole kyokela. Ve kĩlole kyokela. Kwa kũna kĩlole, by the way. Kwa kũna kĩlole. Kĩsamũ kwa kũna kĩlole. Kĩlole, kĩlole. Mada chunga shoti na kuona, eh? Na rhythm. Ene. Du, du, du. Ĩla numa ĩnogia namba, nĩmũnatinya kĩlole. Ĩla numa ĩnogia namba, nĩmũnatinya kĩlole. Iveti azee syana mũika inyonthe mwatina kĩlole. Iveti azee syana mũika inyonthe mwatina kĩlole. Ĩla kona ĩ Kenya yitũ yonthe mwatina kĩlole. Ĩla kona ĩ Kenya yitũ yonthe mwatina kĩlole. Ũrejesta nĩ mũno mĩlile na mũgekĩa kĩlole. Ũrejesta nĩ mũno mĩlile na mũgekĩa kĩlole. Ĩla vandũ no kĩlole. Kenya nzima no kĩlole. Ĩla vandũ no kĩlole. Kenya nzima no kĩlole. MC Kĩng'ang'i. Bandi yakwa no kĩlole. Ona shambiki kĩlole. Bandi yakwa no kĩlole. Ona shambiki kĩlole. Si rhythm. Ĩndĩ kĩambĩlata. Yes. Neka twambĩte kwendeea, pe mũndũ kwanza, pe mũndũ tindĩva, akũne kazi ni kazi. Kazi ni kazi ni kyama kya UDA kana no wathi waku? Hiyo ni ngoma yangu by the way. Okay. Ilikuwa kazi ni kazi. Tu, tu, tu. Rhythm isu. Oh, tukaine vanini. Rhythm yu. Magaiwe, thĩna ndisiri yenda bidii mũndũ ni kweli. Tete. Ti, embwa andũ malatwa solo. Twambire nesa. Kwa kuna wini kidogo, wini part 1, ile ya mbee, yani. Ila wini ya mbee. Ila wini ya first. Na tũikũnoka kelĩ bado. Na kakelĩ bado. Siri thimu yu? Yo, kau kamalaa ka solo, na kuya mwiso. Kambi yai. We! Part 2 yu? Yes, isu part 2. Mĩtono vaini. Ũkau nĩ mũrembo engonyando yutung'oka. Mũrembo ngonyando yutung'oka. Twosendage yo haya chopa tũthikwa me. Na mbona rhythm yaku nũnekwatĩla kwa mwiso wa ngitaa hivi? Sina style ya mũndũ ya ngitaa. Ĩsu yĩtawa Kisii. Kisii. So kũnĩlaa kũmbeta one man guitar. Ndiwa ini mbambanye. Wene kũlyo ĩko kũla kwĩ kĩlole, nda kwosa makũlyo maku yu kwambĩa oyu. Adrian MC Kimondi, I see you, big up. Thank you so much, guy, for watching. Na ĩndĩ nenda kwosa makũlyo maku oyu. Wo kuna katombi. Ũsu kwasya kũnĩ katombi. Nĩ mũndũ. Eba, au kango jema. Kango eta wai. Hi. Ndakange keva. Okange koro to chango kake we. Twinathela aya. Sawa. Okange, kamu okake we. Miguna Miguna, thank you so much for watching. Mwana usisya? Ine sisya chao. Ngitaa nambĩĩe tene, nĩ 10 years, yu nĩ sisya chao ngũlila ngũsisya yu ngitaanĩ. Ũkũna ngitaa na sisya tene? Eh? No usisya? Na yu nĩ sisya, na yu nasisya ndiũvĩtya. Ndiĩ naye kala ũkesa ĩthĩa yu. Ene? DJ Otro na Benga Mbengani, Volume 4. Yes. Etei makũlyo menyu yu. Ve mũndũ ekwasya akamĩkũnekea mbau ndalĩonengane holiday. Ete kũlya yaku na kũlya kũla kwĩ mũndũ kĩlole. Sama akũne kamũkondi. Ketawa kamũkondi. Ketawa kamũkondi. Ngamũkondi? Oh. Sawa. Ndeko sisi, wasya no, ene nĩw'o. Haya, mũno kwĩtwa Princess na Celestine, ũũ nĩ aũngamĩe mbandi ĩtawa Kitengela Sisters, wamĩw'a? Nĩmwĩsĩ, nĩmwĩsĩ. Sele. Waiwa Kitengela Sisters, kana wake? Wa Kenya. Ekwe kuna wakatimba. Ekwe kuna wakatimba. Wakatimba eva. Akeni. Kunyendezea wa. Celestine wakatimba eko. Ah, tũtimba twaingĩ eva Kenya. Kimandri wa chako na ngitae kamba unu anengane holiday wa Kenya. Zini wakatimba yu? Ah, niko ndo nola wakwa nezi ndatũvavunue katimba keta. Aya, aya, Kimandi kamwana kakambo wa, I can see you, mũndũ kwĩtwa mwekũne ũla wakwa wĩtawa Keg na ndawa. Nũsĩ? Ũsu nũwe? Etwa Katangi Boy. Katangi Boy, azi yako nũwe ba? Azi yako nũwe ũla wĩtawa Keg na ndawa. Keg na ndawa. Wakwa yu. Ũsu wathi wakwa nĩkwatie volume 1. Kembati nyangũla. Aha. Enda wakatimba wa Kenya, Celestine. Ai, nĩ ũsu nĩwĩsĩ. Bado wĩsĩ. Mandi wĩsĩ, eka ngĩte nĩkĩtora. Mandi yao kuna maisha maka. Ai, kumbe kĩndũ kĩvũthũ. Mani wĩsĩ. Ũkĩtaka kwĩfanya we. Tigo, mandi yao kuna maisha, lakini nona yu amanyĩa maima ma ngita. Kũkũna wathi thaa ila izi. Makũna maima. Maima nayo mbathi mbingĩ. Kuna ũlwenda. Aya, kana ũsu, kuna ũngĩ. Ũsu nĩ wakũna yu, eta ũngĩ. Nendaa vau yu nou. Kuna ũngĩ ndĩ, kuna ũngĩ nona wĩna ngathĩĩo mũno, kuna ũngĩ. Ũsu wĩsĩ ũsu. Ende nokwatya. Ezi ndwĩsĩ mbathi isu sya tene. Ende nokwatya. Kangu kĩtoko nĩo wa mwamanyĩie. Ũsu kyo, isu nĩ sya mũsyĩ. Kwa kuna, kwa kuna. Au, isu ti kĩndũ kya kũna, nĩ kĩndũ obvious kĩsĩkĩ. Ĩndĩ kĩsĩkĩ nĩkĩ? Nũmbũla. YouTube on fire, YouTube on fire. Mũndũ akwĩtwa Otimat Kilonzo na Biade Gotea Kilonzo sana, mwambie amekuja kwa industry na ubaya. Ashikilie hapo, long live Mianyani Boys Band. Kabisa. Mũndũ akwĩtwa Kamen Switch, eza kuna Kamen Switch maima. We. Ũsu nĩ elo ũkũna tene. Hai, wolile ũsu. Mwete ũngĩ. Amba kuna Mũtũlani. Ai, isu mbathi sya Mũtũlani. Ah, Biado nienda ũtwete, okay. Ah, tukune Kĩsinga historia. Kana ndiw'o ũsu? Ndiw'o ũsu. Manye. Kwa mbiu nthĩ auminie. Ai, kĩla mũndũ atinĩsya akatombia. Akũne kafyu. Ai, ndĩsĩ nye. Ndwĩsĩ kafyu ya akatombia. Ndikengana nye. Sindawezi. Aya, due to public demand, Sama Safaris nũkwatĩna kũnywa Yesu. Kilole. Andũ vaa nĩmekũng'ona mayasya nĩmetĩkĩla kweli nũsũ kũna ngitaa. Nenda ũndavye. Ndũtha nũnakũna Kativui latest. Nũmĩsĩ? We, wambĩkĩei. Wambĩkĩei ũmwe vu. Kwekĩa we wĩtawa sijui savalĩ ya suti nziũ Malindi. Suti nziũ, na ngwĩkĩe? Eke. Mwa ndiakũna. Nĩthaa nĩ mbisĩ ũkw'a, nĩsĩ nĩ na kĩveti na mwana, no nginya nĩsimanthie maikaye mai. Maikaye mai. Ĩĩ, va Kenya. Yu, wĩsyaĩtye ũu. Andũ metĩkĩlĩte Kilole. Na no kwĩw'a watembea vandũ wasya Kilole. Ũkwĩtha nĩmamanya Kilole no. Yes. Oyu na volume 4. Yeah. Kũvika vu nĩ challenge kĩva kĩla kĩnene ũkwatĩte nthĩnĩ wa wini waku? Ti ya challenge kĩva kĩla ngwatĩte. Challenge kĩla kĩva ĩkwete mbandi, sana sana upcoming mbandi. Kĩndũ kya mbee kĩthaa kĩ capital. In short, finance, mbesa. Nĩsĩ mbesa ĩkyo kĩla ĩtina wa Ngai. Nĩsĩ Ngai wambĩĩa kĩla ũndũ. Takwa nyie ndambũaa Ngai na mbesa. Kwoou vauma Ngai vokaa mbesa, na mbesa syĩthaa syĩna challenge mũno vaa Kenya. Lakini I thank God. Nũndũ nonaa maendee kavaa ona ketha ti maseo. Nonaa maendee kavaa. Nũndũ no nĩsaaĩwa mĩnaa ya ni store, mĩnaa yakwa nĩ mĩnaa by the way ya nguvu. Na ũmwe ti oya vaya ũene vaya. Wetawa ata? Ũsu wetawa Ndani Nzioki. Ndani Nzioki. Nĩkalaa ngakũlya, ĩndĩ bro, ndwenda ũlekya kaindo? Nĩkamea kĩovo, lakini pandĩinĩ yo vacha, Isyathĩ, sitwa syathĩ matukũnĩ. Isyathĩ nĩsyo thĩna. Isyathĩ nĩsyo thĩna. Haya makambĩa, bro, usikuwe na wasiwasi. Malizia, ketha nĩ finalizing ya nini ya mbathi syaku, finalize kĩla kĩndũ. Na kĩla kĩndũ kyonthe kĩmbwa kyao kĩ sawa. Yeah, makai mangwete kwoko, by the way. Kina mũndũ wĩyĩsĩ. Dan Nzioki. Tonolton. Oh, jamaa amefanya mambo bana. Yeah, na makai angĩ maingĩ. Akina Tito. Tito ũla ũkũvanga vaa makundo make. No utani, by the way. Mwĩsĩ mũno. Brother Jiden. Nĩ na Hassan Kitani. Tũkĩ na Asia wendea kwĩkalĩka. Ikoko sya andũ. No twasyaie twavindya. Tito no twasyaie. Iko we wa mbee. Mpaka mĩsĩ twambotia. Yes. Tũtinda ũkavĩndũa masyĩtwa Facebook wasya. Ndokosie kaũndũ na nũkwandĩka vau. Aĩ Tito sijui Baba Jayden nũmongela onthe vu. Ayu. Yes. Oyu tũvika vaa. Nũvangĩte ndanzi? Ndanzi nyambĩte ũvanga. Nĩkĩ? Maũndũ makwa nĩkaa na process. Lakini yu kĩndũ kĩla kĩ ngoonĩ yakwa, na kĩla yu mashabiki maimbĩthĩtwe mainthĩny'a mũno kuhusu nĩ nini na dance. Yu mũvango ũla nĩnamũĩte yu wa next. Ona uma nwa video, uma nwa kĩndũ kĩngĩ, anga recording syĩ kũndũ. Namũĩte kwambĩa ũyu ũvikĩa shabiki. Akue Machakos, akue Kitui, akue Mombasa, Makueni, Mwingi, huko kwote tutawafikia. Ũsu wĩ mũvango ũla nandaĩte. Ĩĩ, na nĩngũjaribu juu chini wĩse thĩna navikia kĩla shabiki. One Kĩlole. Ĩsĩ monaa te mũndũ ĩnene. No kasamũ ndimbwania na ũ. Mone Kĩlole tũkethany'e. Andũ aisũnga, kyama na kũsũnga. Peke kwenda ũmanya ĩũlũ waku. Nthĩnĩ wa wathi wa mbenga. Nũmeki mbesa kuma wathinĩ ũyu? Nũsovetye mbesa kũkũ? Ndisokengana ngasya upcoming artist kana ve mbesa ũkwata nthĩnĩ wa wathi. Kĩla yapo, na ũkoka wĩna mentality ĩla ya wĩkũna wathi ũkwate mbesa. My friend, nũvona nai. Wathi wĩkũna wĩthawa na kaũndũ kau kala maybe kyo kwĩvĩa kasũmba. Ketha wĩna kĩveti mũndũ takwa, kyo kwĩthĩsya o kĩveti. Nũndũ wategemea nini wathi at this, ni this stage. Nona yu takwa nĩona myaka 2 wathinĩ. Ndiĩkalĩte mũno by the way. Wathi nambĩĩe 2018 ĩithela. So ndwela ũtala 2018, wela ũtala 2019, 2020, ngwete mwaka wa katatũ nthĩnĩ wa music industry. So at this time ndiela ũtegemea wathi mũno. Sai nĩ kũbuild ile foundation. Wĩsethĩa ĩ ndũsemba Mombasa, ona ekũthũ imesija, imesi Kĩlole. Lakini at this time, mentality yaku wamĩonya ĩ, wenda ũkwata mbesa. My friend, no wĩya mai. Ĩĩ. Andũ aingĩ vaa makya ngũne wathi mũna, ngũne wathi mũna, lakini ndwamasaa twĩkona mbathi isu mbingĩ, ndaona mũndũ vene kũlĩva ĩla wenda. Eka, nenda nĩvingũe simu kidogo, mũndũ agĩtwa Thatcher. Mbingũe simu kidogo. Wende mashabiki matumwa na kĩlole, tendee na kũisya maũtũmane. DJ Orton easya kuna Akamba, kuna Akamba na every year in US, you need to come through. Hata mimi nataka kukuja. Ah, by the way, Orton nĩwandavĩtye ngewa ĩsu. Ah, kitu kathi kuna wathi US. Ona America ngweza ũthi na Winnie, ngewa ĩsu nĩnakola yu. Anandavisye instead yani thi na Winnie nye ngwetwa mwene. Ngasũngĩthya asũngũ man. Ya. Vake. Wĩsĩ kĩsũngũ, eh? Ai, o kĩla kyawota give me, ndyaĩwonye. But it's time we want to beat, yes, one of me. One of me of song. Of song. Aya, ũnake twamũli Alphonse, amũli Alphonse, asya, angũnĩe kĩmangũ. Angĩ matindĩe maũtũkũnĩe mbathi mũna, mũna, mũna. But twĩsothoka mbathi syonthe ndwa masa, kĩla kĩnene nĩ tũmanye we, mũno mũno ndũ wendee. Na vu kũvikĩte, na nondavye mbandi ndũ siende Ũkambanĩ. Wathi Ũkambanĩ ũvyana? Wathi Ũkamba ĩ? Wathi Ũkamba nĩ competitive. Ti ĩla wezathĩa mbandi ya, no mbandi ta itatũ kana ina syĩkwĩw'ĩka. Saa hii wathi nũvĩndũkie. Tũmwana ĩndũkũna myalĩ. Tũmwana ĩndũũtombola wathi kweli ũkew'a mũkũnĩ. Naku ĩkabidi wĩkĩe bidii. Nongi kana nũvikia level ĩsu kana ũkavĩtũkanga umbe. Nĩsĩ vai mũndũ endaa ũsinda va Kenya. Vai mũndũ wĩza ĩtĩkĩla kana nĩmwasinda. So, Ũkambanĩ ĩvia nĩyĩkwate naĩ kwanza mbanga. Pe mũndũ akũlya, akwĩa, mũtavye story ya Winnie, nĩ yow'o? Story ya Winnie? Ah, yes. Yĩ kana yĩ, nĩ yow'o? No. Good. Umeoa? Yes. Katinde. Mũndũ akwĩtwa Dito ekũlya kwa mo fake family yakwa, aiye, twila tata. DJ Draft, I see you on YouTube, Peter Musevi na Kevin Molonzi. Nzobi, Nzobi. Mũndũ akwĩtwa Gabriel Mutunga is a real talent. Kĩlole ngũnĩe kamwe ka Ndandini Band. Abiado, mwĩthukĩĩsye nĩ Kĩlole, mwe Kĩlole aendee ou. Andũ aingĩ makwĩte wendee nesa. Ndisoma maũtũmano mothe nĩ maingĩ vyũ. Ve wakũlya Kĩlole keta mwini, ena mea ma kwĩsa ũtw'ĩka kana kũvika vata mwini, wendo ũvika vata mwini. Okay. Ono o stage ya aũme ame ya Katombi ya Maima, again, nĩsĩ aũme asu me level ĩngĩ. So, ono na o maendee nesa, yani ũsethĩa kĩndũ, yani Katombi, kana Maima ndaandĩka kĩndũ, kana Kativu ndaandĩka kĩndũ, kĩtrendie vao kama, ene ndaa mbwĩsa ũvika. Kwanza sana sana ta ndawa, nĩsĩ ndawa, kana kundi ĩsĩkĩla kanenge shambiki. Yeah. Mew'a yani ũkesendeka shambiki, wona kundi andũ. Nĩsyo naku nũmina, zuo mwoko mete ũteamũka. Ra. Lakini yu Ĩtawa brand love. Ũkethĩa andũ mepatana. Yani they love that guy with passion. You see? Ĩnendaa ĩsa ũvikĩa kĩlasi kyu. Na nengĩ savalĩ ya vaasa yambĩa matambya ĩmwe. Ndiakwĩa nengĩ no nĩ na myaka ĩlĩ. Na nũtambĩtye. Na matambya ĩlĩ yonthe. Ũu no wendete vandũ. Niko Bungoma County, Kadunyi area, tuned in. Waluya wanamtambua sana. Nũkwĩw'a ingoko me, ingoko. Ingoho. O mũsakũlũ. Ingoho. Yeah. Engoko. Nenda mũkũne simũ yu mũkũlye mũnene na twiminũkĩlĩlya mũnene na maũndũ kĩtwa Kĩlole. Nataka nipate simu zenu saa hii. Ena mũvango mwaũ kwa shambiki syake ta mbandi ĩkwĩana. Etawa Baby Maureen. Yusto, Yusto embea Biado, tavya Kĩlole, akũne kama. Hello. Hello. Wĩw'a ata mũtumĩa? Hello. Wĩw'a ata? Hello. Nũmbĩw'a? Hello. Nakusikia vipi? DJ Biado. Wae. Hello. Nĩ fiti sana, nena na ũkuma ngalĩko syĩkũ? Hello. Nena na ũkuma ngalĩko syĩkũ? Hello. Ndĩsĩ, na wĩnthekesya kidogo. Biado. Wae. Hello, Biado. Nũmbĩw'a? Hello. Makulop kwĩsya wasya hapa. Princess Celestine, Tito Mutua, Baba Jaden, kwa uwe banga. Hello. Hello. Sisya wasya wakwa, tata nũmbĩw'a. Nĩtũtete simũ ĩngĩ. Tũtete simũ. Peter Mũsyĩmi asya Kĩlole, kethya Chantel na Mwongeli kuma vaa Mũlolongo. Stanley Muma asya akũne promise, Mboni Mkamba, easya Sandy, nũndũ ũtambũa ndawa, ona nĩna subscribe channel kyaku. Kevin Mulonzi, Biado Kĩlole aneene ukweli, aneena ukweli kwĩ mbandi nĩsinaa, lakini mashambiki ma ndawa nĩwaikundisye. Hello? Wĩw'a ata? Hello? Wĩw'a ata? Hey. Wĩw'a ata? Hello? Bado. Na ĩndĩ tweka na simũ ndĩsĩ thĩna weva mayũmbĩw'a, na nĩkwatya nĩ ũpande witũ, pole sana kwa onthe ala mekũna simũ twĩkwĩw'a, na nĩkwatya nĩ ngalĩko yitũ ĩna mathĩna. Na ĩndĩ, Kwata ya mwiso, wani matu, kwata ya mwiso, kwata ya mwiso. Wĩnthĩa nĩ ũseo, wĩnthĩa mamũtinĩa. Alo? Hello. Nĩneena naũ? Hello. Nĩneena naũ? Hello. Hello. Nũmbĩw'a? Nĩneena Mwindi. Kuma ngalĩko syĩkũ? Mwindi. Kuma ngalĩko syĩkũ? Ũsu ndĩsĩ kana nĩtũkwĩw'a nĩtawĩthukĩĩsye TV-nĩ. Na ĩndĩ nũndũ wa masaa, eka twekane na simũ. Ndĩsĩ vau ũvikĩte ta mũndũ myanyanĩ Boys Band. Hello, Diana. Nũmbĩw'a? Mũtongoi TV. Nũmbĩw'a? Aya, kana simũ isu yĩna thĩna, ti ta tũkwĩw'a, mayũmbĩw'a lakini ngũmew'a. George amĩte nĩmbĩa Ngũthũnũ waĩ mũiti, okay, wĩ maintain ĩsyĩtwa, na ũkũlya kakwina wĩa ũngĩ mwa wĩkaa. Maisha ko nĩselesye maũndũ ala nĩkaa vaa Kenya. Waku nĩwĩkaa maũndũ maingĩ vaa Kenya. O vala numasya vandĩ yakwa, tũmakoi ndũla ngwataa twa mboso, ndiselesye vo vaa. Lakini ngaelesya ĩvinda yũkĩte. Lakini ona maũndũ angĩ wĩkaa. Yes, vala numasya my daily bread. Nenda wamba ũnenga namba yaku, kwĩna mashabiki menda ũkĩswa kũmantha manenanye naku. Nenda ũnenge namba, ũyu nĩmekie Facebook. 07? 0710. 10. 937. 937. 884. 884. Ĩsu nĩyo namba yake, Ngũthũnũ. Na nĩngĩ, mwenda kwĩna, mwenda ũmwĩtĩa wĩa, mwenda mwĩsa ũneena, ũkenda ũmũsapoti ona kaĩndũ, namba nĩsu nĩkĩa vu Facebook nĩ kana wĩnthĩe nĩmwamanthana. 0710 937 884, na ndũkakũne oyu, ĩsokũna ũnĩ, nĩ kana wĩnthĩe mwatumwany'a. Nĩnone na mashabiki maku monthe kameranĩ kaya, mamanye kita kĩla we yu wavangĩte kwĩka ata, na nĩnya ũmavangĩe, na ũndũ wenda kyaũ kuma kũla kwĩ mashabiki? Okay, ĩla ndonya ũtavya shambiki. Kya mbee nĩasya wamba ũtũnga mũvea. Kwa mashambiki ala matambũaa kĩlole. Shambiki ũtũaa vo, ũla mwe ũtwona no ũmũnthĩ. Kya maana, nĩ kwasya shukurani nũndũ wa mbika vau. Ti aĩ nĩ mwini wĩkalĩte vaa ĩvianĩ myaka mingĩ. No matukũ manini. Kwoou atala matukũ wona no myaka ĩlĩ ĩvianĩ. Nakwa nĩnĩkĩte vitii vala ndonaa. So kĩla plan ĩla nĩ nayo ta mwini nĩ kwenda ĩsambĩa ũvikĩa shambiki ũmwe kwa ũmwe, ũla wĩ vaasa tũkomane tũkethany'e, na nĩmũvikĩa through kũvanga ndanzi yu namwĩte. Ĩĩ. Aya, kĩngĩ ndimea thank you sana kwa ũtambũa mbandi. Angĩ mea masembe vaa, kũĩ mwekali, mwa-advertise vo wa YouTube channel. Ĩĩ, ĩĩ, vyũ. Weta YouTube channel. Oh, yeah. Ngĩmatavya kĩndũ kĩngĩ poto support ya mwini matukũ aa nĩ through YouTube channel. Nenda hapo subscribe. Channel kyakwa kĩtawa Samakwo Kĩlole. Samakwo Kĩlole, wa search vaya YouTube nũkyona. Kĩna subscribers. Nĩkwasya saa ii tũneena, ndiĩsĩ nauma vaa kĩmba kĩna mĩana. Saa ii tũneena kĩna 6.8 kĩndũ vau ũu. Twamba ũthi tũmũ-subscribe channel kyake. Ĩ, masembe kuma subscribe channel kyu. That is the only way you can support an artist nowadays. Wathi wathũkie vaa, tũkĩtaa ina tũtanĩe shambiki. Vai kĩndũ tũkwataa. Ĩ, wĩsaa ĩthĩa kwĩtwe 40, kwĩtwe percentage ya anga ndawa maĩsaa three quarter twĩ ya quarter. So, masembe kuma subscribe channel nĩkyo, matukũ a YouTube channel nĩkyo kĩũtethya nini mwanamuziki. Yeah, na ndimea maendee ũsupport ini Ũkambanĩ. Apart from Kĩlole. Masupport ona ala angĩ. Aini ala angĩ masupport, nye ndimbwa. You are the first person who has support ini ala angĩ. Ũkw'a nye ndithaa nye na chuki na mũndũ, na vai mwini somena nengĩ nĩ mũmene akĩyu. Ĩ, vai aja. So, mũsupport ini. Masupport Mbenga kũkũ. Masupport Mbenga, we are the Benga nation, yeah. Good. Kathie tuni. Thank you so much, Kĩlole, kwondũ wa kũka. Na ndio kũvitha. Na nĩũtavya nĩilye vaa nĩilye. Watu wanapenda ngoma zako. Wow. Ĩngĩ ndikala ũvange wethaũka. Ona saa ingĩ nĩnzaa kwĩ makulovu, ũkatothoa Kĩlole ũmũnthĩ. Tũtindĩu. Anenge wĩlea nĩ kĩshu na nenge ũsu wendi wa shambiki. Wendi wa shambiki, ũsu wendi wa shambiki. Lakini na mwaini aingĩ, tũsupport yao. Aini nĩ aingĩ, nakwa nĩkyo nasya tũsupport aini. Yeah. So, watu wanapenda ngoma zako sana. Yeah, wow. Na that's the Katombi, show yakwa ya mbee, vaa Mũtongoi. Kĩlĩlĩmbĩ Katombi no evo. Na ulisikia alicomment kuhusu video yako? Na live, yeah, nilicheki. Alipenda. By that. That means you should maintain your quality. Ndũkeso the less. Ona kwethwa kũkiliana. Enda wamkirara. Kĩnonokete. Ũnonokete. Na nye ta mũndũ, I also congratulate you. Nĩ aini mũno, mana, mena myaka ĩsu nayo kana mena kavinda kau nako nthĩnĩ wa wini. Kĩnonokete. Enda mashambiki mew'e. Na wona wambĩa kũna dance bas. Maliza. Tio kũna kĩmangũ. Ndũkũna kĩmangũ. Ayu nĩ moko neke. Akĩmangũ nĩ o. Kuna syaku syathelesa, ita kuhusu sya kĩmangũ. Aye, no. Ĩkero namba kwina mũno, volume. Lakini volume 40, mbathi nini? Mbathi mbingĩ. Mbingĩ, lakini nĩweza ũkũna kĩla wathi. Ũkũna ĩla shambiki, wĩw'a wona sisũngĩthya. Thank you. Na ĩndĩ ndĩsĩ na nĩkwata no ũtinie makai maku ĩla ma. Ala tono, nĩsĩ nĩ maingĩ. Nĩngũmakomanya. Lakini nĩ ala tono lilikana. Nũndũ nĩ meso kule, bado nĩ tũtinia. Ai, makai nĩ maingĩ, nĩmo nĩngũjaribu. Yeah, jaribu yu. Nĩngũjaribu. Lakini nye nditinia makai kwa namba ola. Nenge yu mũndũ yu. Nasibu tene ndinatinia kĩveti. Lakini matukũ aa nĩ engaged by the way. Kwani naike na kĩveti yu? Nĩsĩ nambĩaa na inyakwa ĩthe yakwa. Lakini saa hii mũndũ konambĩaa vu wĩa, aumalĩte u aendete ona ĩthe. Nĩwakwatie? Yes. Kĩndũ kya mbee ko ndamba ũtinia kĩveti. Ĩĩ, nĩna kĩveti na kĩvĩsĩ. Nĩna Kalole Junior, kamwana o ĩmwana yũkĩte we. Kalole. Kalole nũndũ ĩkanini. Kakũthũnũ. Kangũthũnũ. Yes. Natinia my wife sana. Pamoja na huyo kijana wangu. Second nitinie daddy. Ĩthe yakwa etawa Kaloki. Nzyoke ndinie inyakwa etawa Ruth. Angĩ syoka ngĩtinia makai makwa. Akina Tom Lolton, hao jamaa wamenisupport. Akina mũndũ wĩsĩ. Hao jamaa wamenishika. Kina Ndani Nzioki. Akina Tito, ĩthe ya Jenden. Matukũ aya ĩthe ya Jenden. Ĩthe ya Jenden. Na mwendwa wake. Virginia Kelete. Kabisa. Akina Ras Mose. Akina Mulonzi. Akina Kaisa. Ũsu vundi, nĩ engineer vundi. Thaende nesa. Ya makai maingĩ. Yani ona ndisoma kwa manya. Ene mashambiki makwa monthe vala mai. Nĩanzia matine, mana yakwa, ĩla twĩkangaa twĩ, akina Hassan Kitani, akina Manu. By the way, WhatsApp yĩvu, ve WhatsApp group yakwa yĩvu, makai memba mangwete mũno. Akina Stanley Ndeke na Mai. Hao wote nĩmewangũtea sana, akina Katangi Boy. Upande wa Facebook, akina wako vandũ wa Francis J, mina ĩsu yonthe ya Mwene Ngala. Yani, mewangũtea tu sana. Na mashambiki, yani, au meonthe, ndisoma komanya by the way. Nĩ aingĩ. Nĩ aingĩ. Meana wewa so. Ndimea matinie vu. Bado no zoezi, nĩngwĩsoma ya wathi wa mbee. Summit Mũtũnge kwĩwete sito ya kĩveti ndũkesoshea, wĩna Tito. Okay. Shuka iwe mũthũku mũno. Kĩveti kyakwa kĩtawa Nancy. Sawa. Yeah. Wewe nĩweanĩwa. Ũtũmane va Samson Mbibe wa Zabia, ndokete Kĩlole, and tell him that I request Mami Ruth because hiyo song inaweza kwangu. Ni Kalonzo, upcoming MCA Kitui East, vo. Oh. Kiamatu World. Wathi ũsu nĩtĩtwe na indo. Na ve mashambiki makwa. Na ve mashambiki makwa ma na kũya ũvande wa Kĩkũyũ. Mwamambĩie ndikaemo mathaũkĩe o kĩndũ. Unataka kucheza Kikuyu? Na sasa, unaweza cheza? Wa mafans wako wa Kililimbi, mi sina shida. Aya, wewe cheza basi tusikie. Eka twambe ũthaũkĩa ũsu wa Mami Ruth, tu. Sawa. Tukimalizia, enda tumete ngethi, ete ngethi, tumete ngethi tuimina. Twambie na Kikuyu. Twambie na Kikuyu. Nũinĩa, nĩtwinĩe vau. Kunũkesi, lakini ngungu ino mane. Eka nĩkũne mashambiki. Mambĩie mo, please, ukifika huko. Wacheze. Hado bajoba. Wendo witũ kĩumonĩ nawe ũcieci, wangorire ũmbine kĩandĩkĩrwo maĩtia, kĩnjũria rĩtwa rĩakwa, niĩ ngĩkwĩra Wasubu, ũkiuga ndekererwo na ngũkore wabici, ũkiuga ndekererwo na ngũkore wabici. Ndoka wabici yaku waingire nĩ wanyenda, Ũkĩnjĩra ndũrĩ ũngĩ sweetie tũtume ndũgũ. Ũngĩthaitha ndigetigĩre nyekĩraũnĩ. Ũkĩũra kisi wa subu ngĩmĩamũkĩra. Ũkĩũra kisi nyekĩrore ngĩmĩamũkĩra. Wendo ũciesi no ngwĩra ũcipidi. Ũrĩa we ũticaga ndoiga no ngũgũtiga. Na ndĩmwĩre ũrĩa ũndicagĩra ndagũtiga. Ũnjĩraga menyage no rithathi. Makulamu wakethwa. Ũnjĩraga menyage no rithathi kandega. Wa Tracy, mwana wa kĩaume, nĩ wageithio nĩ kĩrore. Nĩ kwaje gwĩka mea. Haya, tukimalizia, tumalizia na Ruthi, Ruthi, Ruthi. Mami, yeah. Ruthi. Hiyo ilikuwanga volume 1 by then. Hey? Sawa. Sawa, ina. Au ndi designer ngũnĩnde rhythm, my friend. Nĩ kaito. Thank you so much kwondũ wa kwĩloela, asanteni sana kwondũ wa nyuva Mũtongoi TV kũtanya masaani asu. Na nĩ mũvea mũno Kĩlole kwondũ wa kũka, na nĩ mũvea mũno vyũ mashabiki kwondũ wa kũneena naitũ. Onthe ala maandĩka ũtũmane, ũkethĩa nasoma ũtũmane waku. No ũndekee, nũndũ saa ingĩ mendaa me maingĩ, lakini nĩtũtataa kamwana Kambu, thank you so much, na twatinĩa mũkau etwa Ann. Thank you so much. Ala onthe meloela, ala onthe mashare, ala onthe, ona ala meisa kwĩloela ĩtina, nĩ mũvea mũno vyũ. Nenda subscribe channel YouTube kĩ Mũtongoi TV Official. Na ĩndĩ tũithi kwa Samakuo, tũ subscribe pia, namba yake nekĩa vau, na no ngũmĩtũngĩlengela menda, wĩnthĩe we, na ndũkamũkũnĩe oyu nũkũtũkie, mũkũnĩe ũnĩ ve ma time, mũneene, kĩla mwenda ũneena. Na ĩndĩ, thank you so much for watching, Adrian Kemondio, Mruna Peter Musimi, Mariam, Mariam, everyone. Thank you so much, my able team, Mũtongoi TV staff onthe, twambie na Joshua Philip, Dr. Makulobu, Thatcher, Liz, na ala angĩ onthe kwondũ wa kwaĩlya kĩlungu kĩĩ. Nĩtawa DJ Biado wa Kitwa Muzi. Thank you so much for watching. Let's support Benga. Nũndũ we are the Benga Nation. Nginya mũthenya wa Monday, kana wa kwambĩlĩlya, saa 7:30 nthĩnĩ wa kĩlungu kya Nĩ Kyavya Ngwatĩlo. Tiwai nesa na ĩmbanda ka weekend kaseo. Kelele mbe wasonga uite. Toisonga kelele mbe wasonga.